Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, iswi n JSK, asawaḍ yelli, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal akka, i d-nemlal yid-wen, akken ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad d-nesqerdec akken nwulef tilufa di ttesɛa alamma neɛya akken nwulef. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen déjà yid-neɣ, aql-aken 32, bla ccek ad talim kter n wayakini, llan wid diɣenni yellan i chat en direct, ttwaliɣ Myriam, Akli Ǧudad, United Man, ur ẓriɣ ara wid United Man akkenni, Muḥemmed Ṭamud, lɣerba tewɛer, lɣerba d ṣṣeḥ, ncallah ad d-tuɣaleḍ ar tmurt-ik akken tewɛeḍ. Llan wid akkit i d-ikecmen yid-neɣ, wid yebɣan ad d-qqimen yid-neɣ kra n tegnatin, anda ad d-nawi kra n yisallen, umbeɛd ad nfetḥet micro ouvert, ad d-awim ɣef le sujet i d-newwi ass-akini, akken teẓram. L'USMA tetteddu-d ass n lexmis, 16 yennayer. Ad d-nawi ɣef yennayer akk s yiman-is, ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid ɣ d-iceyyɛen kra n les vidéos, ladɣa Takfarinas akked Yusef, ɣ d-iceyyɛen les vidéos ɣef wamek iɛedda yennayer dinna ɣur-sen, di Lkanada, i Saint-Denis, di Fransa. Ceyyɛen-aɣ-d les vidéos, nxedm-itent, npartaj-itent di Kabylie News Télévision. Akken teẓram, Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen, mačči d la chaîne-inu, la chaîne akk n Leqbayel, Kabylie News Télévision. Donc, nwala kra n tegnatin akkagi n lferḥ ilmend n yennayer 2970, anda wen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas amerbuḥ fell-awen, s waculin-nwen, d leḥbab-nwen, ndukal-nwen, anda ma llan. Ttmenniɣ-awen lxir d lehna, mkul seggas a ɣ-id-ittaf s lxir d lehna, u a ɣ-id-ittaf s la JSK ad taẓ daymen ar zdat, u ad trebbeḥ, u ad ɣ-tessefreḥ. Voilà. Donc, d wakini ad d-nebdut, ihi, ma tebɣam, ɣef la JSK tamezwarut, yeffeɣ-d ass-akini sɣur la communication n la JSK, nnan-d belli mbeɛd yiwen wass usteɛfu, décrassage akken s-qqaren, ass-akini uɣalen ar les entraînements imyurar n la JSK. Ur ilaq ara kan ad nenker belli leɛben mliḥ ass-nni contre Raja, imi ffɣent-d les statistiques i d-yeqqaren belli 72% i ṭṭfen abalun i yimyurar n la JSK. Xedmen 16 les tirs contre 3 pour le Raja. Sebɛa les corners, voilà, ur xdimen ara les hors-jeu, lweqt ideg Raja ulac ula d yiwen n corner, u diɣenni sɛan rebɛa les hors-jeu, hors-jeu, donc la JSK teɣleb le Raja di toutes les actions, les statistiques i d-texdem la CAF, hein, wwint-tent-id statistiques CAF. Donc voilà, leɛben akken iwata. Tura yetteddu-d le match n JSK USMA, d le match leɛḍil n la 12e journée, lḥaqiqa. Ad d-yili ass n lexmis, 16 yennayer 2020, deg unnar Ɛumar Ḥemmadi, di Lezzayer Tamaneɣt, ɣef lewhi n 7 ɣer 4 neɣ 18h45, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi agemmaḍ lɛali, un bon résultat, ad d-tuɣal avec un bon résultat dihin bac ad taẓ ar zdat, ad teplasi iman-is i le peloton de tête, i tqacuct tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d ayen i nettmenni. Uqbel ad kemmleɣ ɣer kra isallen sya u sya i d-newwi diɣenni ɣef le football en général di tmurt-nneɣ, bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣef temsal, les questions de droit d'auteur. Akken teẓram ussan iɛeddan, wwiɣ-awen-id awal ɣef yiwet n tilivizyu, lḥaqiqa Lheddaf TV, tewwi-yaɣ des vidéos mebla ma tcawer-aɣ, nectka ar YouTube, tlata les vidéos, i taggara tekkes-itent YouTube, tessupprimi-tent, tuqbel ayen i nectka, d lḥeqq-nneɣ, c'est notre droit, ils n'ont pas respecté l'éthique, ulac wi ɣ-d-yennan, ulac wi ɣ-d-iḍelben. Donc, ndemandi à ce que ad tent-kksen les vidéos-yakini, parce que c'est une atteinte au droit d'auteur. Il faut respecter le droit d'auteur. Et YouTube, il ne badine pas avec les questions de droit d'auteur. Et heureusement, llan wikini qu'il faut respecter parce que tini amer d akken i Lezzayer, akken qqaren akken, ṭag ɛla menṭag, ad k-yaker yernu ad yezwir ad icetki. Donc voilà, donc kksen les vidéos-yakini. Tameddit akkin-i diɣenni, nwala yiwet la vidéo diɣenni, lewhayem, lewhayem amek imdanen ixeddmen akka, ad ak-win une vidéo, ad tt-id-téléchargin, umbeɛd ad tt-rechargin, ad tt-xedmen di la page-nsen. Tikkelt-agi d la page Facebook n Ɛin Neɛǧa, yettwassnen s teɛdawit-ines contre la JSK en général, hein, contre Chérif Mellal en particulier. Tewwi yiwet la vidéo, bla ma tessignali ansa tt-id-tewwi, tettéléchargi-tt-id, wid l'administrateur, neɣ anwa, amek ara s-nini, n la page-akini, yewwi la vidéo-yakini, il l'a téléchargée, iɛawed yerra-tt am ticki-ines. Voilà. Ata tura, wikini xeddmen zeɛma di journalisme, ad ttawin kan akka ayla n wayeḍ, ad t-awin bla ma ṭelben-d, alors que il y a un système de partage, n'importe quelle page Facebook tezmer ad tpartaji les vidéos-inu, ad texdem kan le lien, le lien ad d-teffeɣ, mbeɛd ad ixebber, ad walin wiyiḍ, ad walin la vidéo-nni, mais le bénéfice de la vidéo ad d-yuɣal i win i tt-id-ixedmen. C'est ça le droit d'auteur, c'est-à-dire xedmen un système akini, wid i d-isnulfan Internet, wid irebḥen deg wallaɣ-nsen, xedmen-t mačči bac ad ttakren wiyiḍ. Nekni, awi-d kan amek ara yaker, amek ara iger i yiman-is, le nombre de vues-nni, iga-s ad tent-bénéficier d nekk di la vidéo-inu, ad tent-yawi netta, balak ad tent-monétiser, ad yebɣu ad d-yerbeḥ kra n tṣurdiyin. Voilà. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wakini, xedmeɣ réclamation ar Facebook, tura, akk-ya, il y a waḥed une demi-heure, xedmeɣ réclamation bac ad tt-kksen la vidéo-nni di la page-nni. Tella yiwet la page, signaliɣ-as, c'est la seule, yeɛni, signaliɣ-as, nniɣ-as ilaq ad txedmem akka, il respecte dans les règles de l'art. Ad as-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i iqeddcen ɣef la page-nni. Ur bɣiɣ ara ad ten-ḥerjeɣ, ad tt-id-adreɣ. Xeddmen ɛla kulli ḥal, deg zik ẓriɣ-ten xeddmen un bon travail. Donc, voilà, xedmen le lien, ad diffusin, ad informin wid i ten-yettabaɛen, mebla ma tucin leḥquq, lḥeqq n wayeḍ. Donc, voilà, ce point bɣiɣ ad t-id-iniɣ bac akkenni ar zdat, dima mi ara nwali une vidéo ugar-aneɣ-tt, imkarḍen ad ten-dénoncer, et c'est normal, et c'est naturel, et c'est notre droit. Voilà, donc, ad nuɣal ar kra isallen i d-yeffɣen ass-akini, le Paradou i ixesren 4 yiswiyen ɣer 1 zdat terbaɛt n Nigeria, iwumi qqaren Enyimba. Donc, texser 4 yiswiyen ɣer 1. D ayen yeǧǧan Paradou tura attan, donc, di la catégorie-ines, la Coupe de la CAF. Donc, deg umkan wis tlata, s rebɛa tneqqiḍin kan. Donc, il risque ula d nettat balak ur tettkalifyi ara. Ma d l'USMA, ad d-smektiɣ belli nettat texser 2 yiswiyen ɣer 1 di l'Afrique du Sud, di Pretoria, anda d-tella temlilit zdat Mamelodi Sundowns. Donc, la quatrième journée, le groupe C, donc, ayagi yeḍra-d ass n ssebt. Voilà, donc, d waki d l'essentiel i fi nebɣa ad d-nawi, nniɣ-awen, ma tebɣam ad d-nawit ɣef Yennayer, ma tebɣam ad d-nawit ɣef winnat, ɣef leqdicat i d-yettilin n Yennayer, diɣenni, mazal ad nuɣal ɣef lmatch-agi n l'USMA, est-ce que yuɛer i la JSK neɣ xaṭi, sachant que l'USMA ad d-tekcem di l'Afrique du Sud teɛya. Il faut profiter, bon, c'est vrai, aql-aɣ, donc, le 12, ad kecmen le 13, 14, ad reyḥen ciṭuḥ, umbeɛd c'est le match contre JSK. Neḍmeɛ la JSK ad d-tawi agemmaḍ lɛali, lmeɛna-s ad d-terbeḥ di Ɛumer Ḥemmad, incallah, bac ad taẓ ar zdat di le championnat. Donc, d wikini i d isallen kan i bɣiɣ ad ten-id-uqmeɣ ass-agi. Tura ad fetḥeɣ micro ouvert, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ dakini, ad wen-id-nsel, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen nniḍen. Ass-agi ulac, il n'y a pas grand annat, neẓra kan Crif Mellal yerza ar New Jersey, anda t-id-ɛerḍen dinna yiwet terbaɛt n les supporters n la JSK, yiwet diɣen tiddukli n Leqbayel-nneɣ yellan dihin, iqeddcen dihin, ɛerḍen-t-id, yerza ar dinna, stqeblen-t-id, voilà, akken teẓram, yewwi-d awal yid-neɣ iḍelli, yessawel-d, yewwi-d ɣef la JSK. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Yenna-d ad nuɣaleɣ bac ad nprépari timlilit-akini contre l'USMA. Et tura, c'est le championnat à fond. Le championnat à fond, bac akkenni la JSK, incallah, ad taẓ ar zdat, wa ad terbeḥ deg winnat, ad terbeḥ, ad taf amkan-is akken iwata. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert. Voilà. En attendant ad d-tessiwlem, ass-agi walaɣ il y a un silence ɣur-wen, xas yeɛni le chat en direct, walaɣ dihina akken i d-ssawalen. Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul Akli, lɛeslama-k. D Akli, yak? Aseggas ameggaz a Dda Muḥ. Aseggas ameggaz, lɛeslama-k. Aseggas, ncallah, ad d-yawin rrbeḥ, d ṣṣeḥḥa, d lehna. Bien sûr, la JSK, ncallah, ad trebbeḥ. Bien sûr, bien sûr, ncallah, Akli. C'est Akli, c'est ça. C'est Akli i d-issawlen. Ansa d-tsawaleḍ, di leɛnaya-k? Si Paris. Si Paris, lɛeslama-k Akli. D acu ara d-tiniḍ akkit ɣef l'USMA? D acu ara d-tiniḍ, d acu i d-ttraǧun la JSK? D acu i iɛeddan fell-as? Asawaḍ ɣur-k. D ayen exactement. Tura nekkni qqimeɣ-d championnat. J'espère, ncallah, les deux matchs-agi au moins, au moins, au moins, bac ad neqqim tma qabel akken ad neḍmen, au moins, ad neḍmen une compétition africaine. Absolument. Donc, Ilaq-aɣ, ṣafi, teqqim-aɣ-d championnat. Ilaq au moins les deux matchs-agi-na, bac ad neqqim i tazzla, ilaq au moins ad nawi, xersum, rebɛa ɣef setta. Oui, oui, oui. D awal lɛali. Rebɛa ɣef setta déjà, c'est pas mal, bac qabel akka ad nelɛeb meqqar une compétition africaine. Oui. J'espère, ncallah, ncallah, ncallah ad nawi akked l'USMA, iwara ya Rebbi, ncallah, ncallah ad nawi xas tinqiṭ akked l'USMA, après Wehran, teẓriḍ amek, ya ta ad qqiment i Tizi Wezzu. Oui. Eh ben, le football, teẓriḍ amek. Absolument, absolument. Normalement, ulac, ad ǧǧent ara kra les blessés, neɣ kra, ẓriɣ axaṭer heddren contre l'USMA, waqila Saɛd Unasu, ẓriɣ ara est-ce qu'il y a un carton, yella win ur nleɛɛeb ara deg-sen, neɣ xaṭi? Non, la, akken i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, rien n'est clair. Wa ma ti, de toute façon, kkes aɣbel. Ma yella il y a quelque chose, ṣṣḥab la JSK tabaɛen mliḥ timsal-akini, hein. Il y a pas, enfin, c'est des suppositions kan i yettuxamen. Je ne pense pas diɣenni, par exemple, comme Raja, ad teɣleḍ, ad tesselɛeb un joueur qui a un avertissement, deux avertissements. Non, xaṭi, ha, mačči ɣef wayagi, heddreɣ-ak-d ɣef Saɛdu akked Suyad, twalaḍ contre Ɛin Mlila, waqila yeḍra-d ur ẓriɣ ara, mbeɛd qqaren-ak zeɛma la défense neɣ les libéraux neɣ Saɛdu akked Suyad, Tizi Buɛli tesma twalaḍ iblisi. Non, donc, akked xara, les avertissements, les avertissements, tura waqila, il y a une nouvelle réglementation en matière d'avertissement, surtout pour les compétitions africaines, c'est trois avertissements, ce n'est plus deux avertissements. Tbeddel la réglementation waqila. Ncallah, icba ya Rebbi ur ittiwɛir ara le match l'USMA akked la Mission, icba ya Rebbi ur ittiwɛiren ara. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Nekkini, à mon avis, ur ssarameɣ ara ad neg 4, même déjà 4 points, wallah, ara aql-aɣ bien 21 et 4, 20, 25. Oui. Aql-aɣ nedda akked imezwura, fehmeḍ? Absolument. Oui, oui. Aql-aɣ akked imezwura, à l'attente après le mercato-agi, ixuṣṣ ujwir-agi, yenna-yak Mass Crif Mellal, yenna-yak ad d-nernu ajwir-agi, ixuṣṣen akkagi. Oui. Ncallah, ncallah, après, ilaq a Dda Muḥ ad nekcem gar tyat imenza, champion. Ah, mačči s timezwura imenza. Ilaq amenzu neɣ wis sin, hada ma kan, ulac wis tlata. Tura tyata, tyata, lmuhim ad nekcem gar tyata. Même tyata, la CAF, quand même, enfin, 2002, la CAF i newwi nekkni tlata consécutif, mačči la Ligue des Champions. Wallah, nekk nniɣ-as amezwaru neɣ wis sin. Bon, enfin, c'est des choix, ɛla kulli ḥal, maɛlic. Maɛlic. Non, ya Dda Muḥ, lukan am akken ad nekcem d imezwura, mačči même pas, fehmeḍ? Nekni neḍmeɛ amezwaru neɣ wis sin. Bon, wis tlata ma iruḥ-d, merḥba, lɛeslama, y a pas de problème. Akken axaṭer ass-nni sawleɣ-d, ass-nni contre, ass-nni, asmi twalaḍ lmatch n Rraja sawleɣ-d. Ad tqellqeɣ ciṭuḥ, xilla neṣber, ilaq ad fehmen ciṭuḥ diɣen tikli dirigeants JSK, des fois, fehmeḍ, des fois, nger yiḍ d wass nufa-d iman-nneɣ ad nleɛb ɣef ɣelluy, umbeɛd l'équipe truḥ, fehmeḍ, yeqqim-d kan le JSK-nni, akka, des fois, akka. Ncallah, ncallah ad nekcem gar, ncallah d imezwura, ayɣer mačči gar, d imezwura direct. Voilà. Ad nwet le maximum, mbeɛd xas amek truḥ la connexion-inek. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, ad wen-d-nsel awal i ṭrac akk ara ɣ-d-ini. Ah, bah, ṣaḥa. Ṣaḥit, merci. Aya, ṣaḥa, merci. Ṣaḥa. Surfet-iyi tiswiɛin n wid i d-yettceggiɛen les messages, tperturbim-iyi, zgelli ceɣleɣ des messages dakini, la wid i d-yettceggiɛen les messages, ttuɣ akli, même la question-ines, fehmeɣ kan l'avertissement-ines, hedreɣ-d ɣef l'avertissement-nni, le Marocain-nni, qui est averti deux fois, donc yelɛeb daki contre la JSK. Est-ce que il doit être suspendu? Il paraît que la réglementation, il paraît, neɣra à gauche à droite akkagi, qqaren-ak waqila, il y a une nouvelle réglementation, ilaq trois avertissements pour qu'il soit suspendu. Donc, le Marocain-nni n Raja, il va être suspendu le prochain match i d-iteddun contre, gar-asen akked l'Espérance de Tunis di Tunes. Donc, voilà le, ayen. Donc, ad d-iniɣ kan diɣen i kra i ɣ-id-isawalen, mada bya ad tessiwlem di teswiɛt akka am tura akkagi. Mačči mi ara d-taweḍ 9 ɣir 4, ɣir 10, ay d-tessawalem, dinna ad tesprépari l'émission, tconcentré au maximum, c'est pas le moment i ara d-tessiwlem. Ad tessiwlem i teswiɛin, imi nefteḥ le micro ouvert, tzemrem ad tessiwlem, ad d-tawim ayen tebɣam. Voilà, donc d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad waliɣ di le top chat nneɣ, d acu i d-iqqar, d acu i d-tewwim. En attendant, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini. Di le chat en direct, neɣ le top chat, ça dépend, tiswiɛin ttsemmin-as le top chat, tiswiɛin le chat en direct, donc, voilà. Voilà, azul, aṭas i d-isellmen fell-aneɣ, tanemmirt-nwen, azul, azul akken ma tellam, aseggas ameggaz akken ma tellam. Murad Mennad yenna-d, oui, il y a des modifications de règlement, c'est après le troisième carton jaune, la suspension est automatique. Voilà, i t-id-yenna Murad Mennad. Yenna-d, Allô? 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 Lɛeslama, azul. Amek i tettiliḍ a Dda Muḥ? Ça va? Ça va, lḥemd. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Kamal waqila, yak? Kamal di Paris. Kamal di Paris, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Amek i tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ. I leḥwal-ik? Ça va, aql-aɣ am imɣaren. Mebla la devise. Am imɣaren, mazal ṣṣeḥḥa, mazal. Mebla la devise. Acu i ixuṣṣen? Mebla la devise, imɣaren akk ttaɣen devise, nekki xaṭi. C'est un problème. Ah, acu tebɣiḍ? Ɣlayet waqil tura dinna. Ur xdimeɣ ara i Fransa. JSK, amek i tettwaliḍ? Nekk ttwaliɣ-tt, il est très bien. Eh oui, ma yella lɛeb. Llan wid i yettkritikин, nnan-d tettmileḍ ar Mellal, nniɣ-asen nekkini, fkewt-iyi-d l'avis contraire, mlewt-iyi-d. Nniɣ mlewt-iyi-d. Il est en quatrième position, avec deux matchs en retard. Il peut se retrouver en deuxième position. Et tleɛɛeb les matchs de poule. Tezmer ad tkalifyi, mazal. Amek? Ṣṣut-ik a Kamal, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. Xedmen. Nniɣ-ak ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen. Bien sûr. Faut qu'il laisse travailler, c'est mačči rapidement, imiren kan ilaq les résultats, les résultats. C'est une longue haleine. Ilaq cwiṭ cwiṭ, formation, la perfection, les entraînements, la recherche de la meilleure équipe possible parmi les joueurs i yellan. Tfehmeḍ? Ouais, ouais. Voilà. Et puis, s ttawil, ncallah, ad neǧḥen. Ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Ur ẓriɣ ara acimi Ɛibud ur d-yuɣal ara. Ɛibud, normalement, a Kamal, mačči ɣef temsalt-agi. Communique bien. Mačči ɣef temsalt-agi i nehder ass-agi. Taki ad nehder fell-as d ass-is. Le moment venu, ad nehder fell-as. Ticki nesɛa les données, ad d-nawi. Ma nehder radio-trottoir, xaṭi, neɣ les supputations, les suppositions, ayen, non. Tfehmeḍ amek? Ah, d'accord. Non, meḥsub, netta, il était utile di l'équipe. Eh, bien sûr qu'il est utile. Ah, personne ne peut le nier. Personne ne peut le nier. Les anciens joueurs-nni. Inchallah, bien sûr, bien sûr. Inchallah, ça viendra. Voilà. Voilà, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Kamal. Porte-toi bien. Ah, merci beaucoup. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ṣaḥa, beslama a Kamal. Leqbayel akk, ncallah. Merḥba, slam-ik. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Aseggas ameggaz ula d kenwi, anda tebɣum tilim, dinna, di lɣerba. Voilà, bonne année, nos meilleurs vœux. Anda ma tebɣum tilim. Asawaḍ ɣur-wen, bɣan ad d-isiwel, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad tsellmem, ma tebɣam ad d-teḥkum taqsiṭ, ḥkumt-aɣ-d une blague. Aywa. Azul. Allô, azul a Dda Muḥend. Azul, xdem-d la vidéo-inek, neɣ aɣ-id-teṭṭfeḍ kan kuni la vidéo, kečč ur d-tettbineḍ ara. Ah, ilaq ad d-tsekneḍ udem-ik. Sken-d udem-ik. I wakka? Aha, xaṭi, dinna d nekk i d-yettbinen akkenni. Xaṭi, xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Ah, 2 minutes. Xaṭi. Non, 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 ur nettkellix ara, xaṭi. Ur nettlɛab ara, xaṭi. Xaṭi. Je suis pas d'accord avec cette manière de voir, hein. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k. Azul, Muḥend si Paris. Muḥend si Paris, lɛeslama-k a Muḥend, ça va? Azul fell-awen, azul, aseggas ameggaz i kul Leqbayel, i keččini, i famille, la famille. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, merci beaucoup. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ cṭaḥ ɣef la JSK. Oui, asawaḍ ɣur-k. Bɣiɣ ad k-iniɣ, les supporters-agi ixeddmen akka, ilan rewwel deg les stades neɣ deg winat. Ad ǧǧen kan Mellal ad yexdem ccɣel-is, netta i d-yewwin iṣurdiyen, ad yexdem am akken, fiḥel ma skecmen-as iman-nsen. Un supporter, yesɛa kan droit ad iruḥ ad iferreǧ, ad yencourager l'équipe-ines. Oui. D aya ara k-d-iniɣ akka, Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali. Argaz ad yexdem tranquille. Absolument. Voilà. D lɛali, c'est vrai. Tanemmirt-ik, aseggas ameggaz i lkulli, i Leqbayel, daymen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci a Muḥend. Tanemmirt, ṣaḥ. Aya, beslama. Ṣaḥ, beslama. Aseggas ameggaz, anda tebɣam tilim, tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Murad. Murad. Azul a Murad. Tamam, ça. Oui, a Murad. Aseggas ameggaz a gma. Azul, aseggas ameggaz a Murad. Amek telliḍ? Aql-aɣ lḥemdullah, i kečči? Lḥemd Rebbi ɛzizen. Ayen ur d-ik-uḥli, ad k-icfu Rebbi a gma. Wallah, yiwet d abeḥri ara yesṭi, yelli akken yettlaqa. Awet! Mazal ur yekkis ara, mazal ur yekkis ara. Voilà. Ad k-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Amek a Murad? Acu akken i la, oui. Akka, tuqt theddurin, oui. Tikkelt-agi taneggarut. Oui, oui, oui. Ouais, ouais, ouais. Lukan icbi-d Rebbi, icbi-d Rebbi, aqbayli yettru iḍelli, ad yecfu i yimeṭṭawen n yiḍelli. Oui. Ouais. Ur ara lǧemɛat, tiqejmiwin-nni ur nesɛi ara lmeɛna, wellah ma laqent. Oui, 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 oui. D ayagi bɣiɣ ad k-iniɣ a gma. Yeččur-d wul, yeččur tasa, yeččur ugerjum. Absolument. Anef-as, ad ten-neǧǧ, ad ten-neǧǧ, ad ten-neǧǧ ad ɛellen, ad xedmen. Absolument. Ṛṛay-as ad yefk Rebbi. Absolument. Ad ten-nqejjem, ad ten-nqejjem deg useggas neɣ di sin, neɣ di 5 snin. Oui. D tagi d tikti-inu. Anwa i d-yeḍran lmatch-nni n Casablanca, amek ad d-iniɣ akk, le Raja n Casablanca. Oui. Ad rreɣ ad iwali. Absolument. Nettwaḥqer. Ayɣer nettwaḥqer a Muḥend Saɛid? Ini-as, ay gma, nettwaḥqer. Ami nettwaḥqer, nettwaḥqer. Ami ḥeqren, ḥeqren-aneɣ. Ini-as. Tettagad timsal-agi, ur k-tt-qqareɣ ara. Oui, oui. Oui, oui. Ur ttkruz ara mliḥ. Nekkini di leqder-ik. Nefhem kullec a Murad. Nefhem kullec. Voilà. Ini-as, ay gma wten-aɣ, wali wi ɣ-d-yewten. Ini-as a baba wten-aɣ, ini-as a mmi ɛeqlen-aɣ. Ɛeqlen-aɣ-d. Voilà. A Muḥend Saɛid, yiwwas, ahat ad ten-yeḥku gar-aneɣ. Ncallah, ncallah. Afud igerrzen a Muḥend Saɛid a gma. Tanemmirt-ik a Murad imi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Ruḥ d wayeḍ. Ruḥ d wayeḍ. Bye. Tanemmirt-ik. Merci a Murad. Murad di la Suisse i d-yessawal, enfin, gar la Suisse d Fransa, d'après akken i d-yenna, donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, ad neqqim tmaɛet tasaɛet, neɣ Takfarinas. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Dda Muḥend, azul fell-ak. Lɛeslama-k. Ça va, lḥemdullah, kečč ça va? Ça va, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Merci la vidéo-nni i d-tceyyɛeḍ akkenni ɣef lḥefla-nni yellan dinna n Yennayer. Malheureusement, yewwet-d udfel dagi ciṭuḥ, la glace, alors ur d-usin ara xla lɣaci, mais Oui, oui. Mais qwan quand même, qwan. D Leqbayel akk wid i d-yerzan ar dinna. Leqbayel. D'habitude, yettqwa lɣaci, mais iḍelli, ils ont annoncé la glace deg ubrid, après, lɣaci, Donc, kukran les déplacements. Oui, oui. Ah, les déplacements, là, mais là, c'est vrai que c'est dangereux, à partir de minuit, dagi, c'est très dangereux. Umbeɛd, c'est une association i ixedmen ayen-nni, neɣ d acu? Une association Inas, d lakul tmaziɣt, Oui, oui. Igerdan ar dinna qqaren. Yettwassen, oui, oui. Ttwassen, xedmen seksu, xedmen seksu, et puis nruḥ nɛawen-iten ciṭuḥ, alors. D lɛali, Allah, c'est bien. Muzmer, bien sûr. La communauté iqbayliyen dagi, arraw-nneɣ dagi, taqbaylit. Absolument. Leɛwayed, il faut qu'il soit connecté à la réalité-nneɣ n dakini, anda yebɣu iruḥ yiwen, tettwaliḍ les Japonais, anda bɣun ruḥen, leɛwayed-nsen ṭṭfen deg-sent. Ad yili. Muḥend, leǧnas merra akk, ama d les Japonais, ama d les Chinois, ama d les Turcs, ama d partout, partout, ama les Américains, ama d les Canadiens, ama d les Québécois, sɛan akk, ils sont tous fiers. Dda Muḥend, ilaq Leqbayel ad ẓren tagi, mačči nugi winna, wiyaḍ neɣ acu, mais ilaq ad nwali winna, ilaq ad nwali, on va être fier, ad nruḥ, mačči ad neɣli, Dda Muḥend. Absolument. C'est ça. Mačči nekreh abɛaḍ neɣ on est raciste, mačči d ayenni. Juste ilaq ad nidir ula d nekkni, ilaq ad nexisti. Parce que xaṭer ma nkemmel akka, Dda Muḥend, il y a des générations qui viennent, il y a des générations s uzekka, ata dagi arraw-nneɣ ad imɣuren, sɛan arraw-nsen, arraw n warraw-nsen, après dayen, acu d-yeqqimen? Alors ad uɣalen d les Canadiens, d les Québécois, ad uɣalen d les Américains, acu d-yeqqimen a Dda Muḥend après? Ça veut dire, ccɣel, dayen, laṣel-nneɣ iruḥ. C'est fini. Absolument, absolument. A Dda Muḥend. Pour ça, c'est très important, ccɣel-agi. Absolument. D awal lɛali. Sidi Murad, aṭak saɛa, parce que il vient d'appeler. Tanemmirt, c'est vrai, xaṭer gna yimbul, seg-inna kecmeɣ ciṭuḥ, qqareɣ isem-is, ɛla kulli ḥal, amek, ccɣel-agi, ɣef lǧernan. Wala hedren-d ɣef le président de la JSK, nnan-ak, voilà, atan New Jersey, akkagi. Ah, uqlac ad ttnunfun. Wagi waqila gmen-aɣ-d, bɣan-aɣ awten. Lɛib, l'art d lɛib, c'est malheureux de dire des choses comme ça. D argaz iruḥ-d ar dagi, parce que quand même, ils l'ont invité. Yusa-d ar dagi, c'est pour la JSK, c'est pour bac ad iwali ma nezmer ad nɛawen syagi. Absolument. Mačči ad hedren, ad d-iniɣ awal, voilà, ils ont fait un match nul, après, netta yerwel-d ar dagi, iruḥ-d ar dagi. Ah, non, ils écrivent n'importe quoi, là, c'est malheureux. Yexdem, ẓriɣ acḥal yexdem, sliɣ-as-id iḍelli imi ad d-tsawel, imi nemsawal yid-s. 15 n sswayeɛ, 15 heures de vol. Wa ad d-yuɣal, il va faire 15 heures de vol diɣenni. Tout ça pour représenter les intérêts de la JSK, finalement, hein. Yeɛteb, Mačči d aḥewwes, yusa-d ar dagi parce qu'ils l'ont invité, il y a des supporters de la JSK dagi, bɣan ad ɛawnen la JSK. Absolument. Mačči ad iqeṣṣer, ad iḥewwes. Il est venu parce que sawlen-as, parce que nnan-as, voilà, ad nɛawen la JSK, même nekkni, on peut donner un coup de main. Absolument. Kul yiwen 4 duru, on peut aider la JSK. Absolument. D nnif i t-id-iwwin, yusa-d ad yexdem, c'est tout. Absolument. Mačči d ayen nniḍen i t-id-iwwin. Lukan ma yella ad yeqqim i Lalman, ad neqqim akka da, aql-aɣ dagi, ixuṣṣ wara nekkni. Acu ixuṣṣen? Aql-aɣ d ixeddamen, aql-aɣ en santé, wacu ixuṣṣen? Mais yewwi-t nnif ad yexdem pour la JSK, mais ils arrêtent la manipulation. Ad ḍerren ayen ilaqen ara, la sḥassfeɣ, la semḥeɣ-iyi a Dda Muḥend, mi walaɣ aǧernan-nni, yelḥa mliḥ. Ah, bien sûr. Lukan tu vas pas lire entre les lignes, ad d ṣṣeḥ. Il faut lire entre les lignes. Oui, oui, oui. Non, c'est malheureux. C'est malheureux, là, c'est malheureux. Ils l'ont invité parce que meskin, il veut voir la communauté kabyle dagi, Leqbayel, iḥemmel la JSK, les supporters de la JSK, bac ad ɛawnen. Absolument. Qqaren, voilà, atan yexser match nul, atan akka, akka. Non, c'est d lehdur-agi, ccɣel-agi, quand même. Tagi, tagi, bɣan ad ɣ-sseɣlin. Non, là, c'est malheureux, c'est malheureux. D lɛib, là, là, ça touche quand même. Et puis, arrac-nneɣ ad faqen, et ça se voit, il y a quelque chose qui est en train de se mijoter derrière. Bien sûr. Tiqsiḍin ttuqamen, d lekdeb. Ils inventent, ils inventent, il y a certains, ils inventent. Ils inventent des choses, d axeṣṣar. On a fait quand même un match plein. Malheureusement, l'arbitre a un penalty. Plus, on n'a pas eu de la chance pour marquer. D'ailleurs, mačči bac ad d-tiniḍ, voilà, atan yexdem un match nul, yusa-d ar dagi, yerna normal, ah, non, c'est pas des choses à dire. Akka, a Dda Muḥend. D acu akka, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad ten-id-yehdu Rebbi, ad fehmen timsal. Ad ten-id-yehdu Rebbi, yerna ilaq ad s-nini i warrac-nneɣ, supporters de la JSK, ur ttḥessisen ara, parce que xaṭer, ça se voit, c'est malsain. C'est malsain, a Dda Muḥend, wallah, c'est malsain. D lɛib fell-as. C'est comme une compagnie. Là, pourtant, c'est un des journalistes, ad k-id-iniɣ, ad k-id-iniɣ, ma tesɛiḍ abɛaḍ, ad k-ruḥ, ẓriɣ, en face, hḍer-as. Mačči ad theddreḍ, ad tmanipuliḍ deffir, ad tluqameḍ deffir, d lekdeb tagi. Tagi d lekdeb. Tura ma tu as un problème avec quelqu'un, va aller le voir, hḍer-as en face. Irgazen, c'est ça. Mačči ad txeddmeḍ la manipulation deffir, s lǧernan, ad tluqameḍ, d lɛib fell-asen, a Dda Muḥend. C'est malheureux de le dire. Il faut, a Dda Muḥend, il faut dénoncer ça. Ilaq ad nini, ur d-neqqar ara ismawen-nsen, il faut les dénoncer. Ma nwala ayen diri, amek qqar Lwennas Ayt Mengellat, lḥeqq yuɣal d arbib. Fehmeḍ? Oui, oui. La vérité tuɣal d awal kan, tuɣal d arbib. Oui. Tidet tuɣal d arbib. Absolument. Fehmeḍ? Oui, oui. Akka, a Dda Muḥend, ttaṭṭareɣ fell-awen, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz akk i warrac-nneɣ, i Leqbayel-nneɣ, ad sen-iniɣ bonne chance, bon courage i la direction, i les supporters de la JSK, wid iḥemmlen akk la JSK, seg wul-nsen. Absolument. Parce que ma xesren yid-sen, ma rebḥen yid-sen. Absolument. Nekkni, on veut, on soit à la hauteur, d aglan deg-s. Absolument. Tiqsiḍin deffir. Absolument. Ok, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Bon courage pour l'USMA. Espérons moi ad nawi match nul yid-sen. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Pourquoi pas, ur nrebbeḥ ara. Yessawel-d uqcic-nni s yinna, et voilà. La deuxième, la première, la deuxième, non, la troisième. Non, neḥwaǧ ara la troisième. Non, ttkiyya ara. Nwa ad as-iniɣ awi-tt kan kečč la troisième. Ugadeɣ ad izɛef. Ah, la Coupe d'Algérie, ça, la Coupe d'Algérie, plus la première, la deuxième. Nniɣ-ak a Takfarina, a Takfarina. Ruḥ ad as-iniɣ la troisième, awi-tt kan kečč ma tebɣiḍ. Nekkni ur tt-neḥwaǧ ara, ugadeɣ ad izɛef diɣen, ad ak-yini Dda Muḥ, atan diɣen, Dda Muḥ, ça ne va pas. Ay d-ikritiki diɣen, diɣen, Ah oui, c'est vrai, iban meskin, même netta, yebɣa la première, la deuxième, yebɣa la troisième, yebɣa la troisième. Voilà, ça, il n'a pas mis la barre haute, là. Il a la barre haute. La première, la deuxième. Parce que la Ligue des Voilà. Champions, voilà. On va jouer la Coupe d'Afrique. Voilà. Absolument. Allez, bismillah, c'est ça. L'Afrique aux Africains. Nekkni la première, la deuxième, tiyiḍ ur neḥwaǧ ara. Ur neḥwaǧ ara, parce que qala aɛdawen. Même deg uxxam llan aɛdawen, même deg uxxam. Voilà. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Takfarinas. Aya, beslama. Merci. C'est vrai, il y a certains écrits de presse. C'est bon, c'est une écriture, c'est une forme d'écriture, hein. Bon, il faut pas trop, dernier, ad nexdem, voilà le titre, ad yexdem compétition, cwiya, c'est un peu osé, alors que les supporters ruminent leur colère, Mellal, Philo, ça, ah, c'est un peu, surfet-iyi. Donc, voilà, d anat, amek i s-qqaren, les écrits de presse, ils font mal parfois. Ils font mal parce qu'il y a la manière avec laquelle on écrit. C'est vrai, ad txedmeḍ une observation, ad txedmeḍ, mais c'est pas une raison ad tqesḥeḍ deg winat i les écrits. Non, il ne doit pas y avoir ce genre d'écrit. On dirait que c'est pas, ad d-nini kan c'est pas normal, wa xlaṣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt akini, mulac ad nɛeddi, ad wen-id-sɛeddiɣ ilmend n Yennayer, yiwet taɣect neɣ n yiwet taɣect n Yidir Bellali, ameddakel-nneɣ Yidir Bellali, ad wen-tt-id-hduɣ, wa s-tt-id-hduɣ i netta, ttsellimeɣ fell-as, ad s-iniɣ aseggas ameggaz, Yidir Bellali, ad d-nsel i taɣect akini ines, u diɣen ad t-id-twalim ar dihina, Yidir Bellali, i taɣect akini umi qqaren nutni ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ. Ad nsel i Yidir Bellali, surfet-iyi, umbeɛd ad d-nuɣal ad nkemmel la discussion. Voilà. Yidir Bellali. Voilà. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula mtlu yid-i yedda, ula mencuq yis-i yegla. Qella umeṣruf, rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Am uzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Alukan i d-tzeggir temɣer, temẓi ad as-teg leqrar. Ad texdem, ad s-tḥebber, ur as-tesserɣu ara lemrar. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen ddunit am tmeɣra, nusa-d ɣur-s d inebgawen. Awa ifuṛes tagnit yezha, wa yettawi lewhi s wallen. Am win nemmut tefra rreḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Am win nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Teslam-d i taɣect n Yidir Bellali, yiwet n tezlit ḥlawen, ad s-iniɣ kan aseggas ameggaz, Yidir, tanemmirt-inek i tuɣac-akini, c'est un album rare, lḥaqiqa, ilaq s teftilin bac ad t-id-tafem, aṭas n tuɣac lɛali yellan deg-s, dommage, ifuk sur le marché, mi tzemrem ad t-id-tḍebbrem, ma tesɛam tamusni akkagi ɣer Yidir, bac balak il va le rééditer, neḍmeɛ il va le rééditer, d tuɣac lɛali i yexdem, les albums-ines d lɛali-ten merra lḥaqiqa. Donc, ad wen-iniɣ, je vous conseille, ma tufam-d l'album n Yidir Bellali, d kac ḥaǧa lɛali, il faut l'acheter. Ad nuɣal ar micro ouvert, ad nɛawed ad nefteḥ le micro, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ttwaliɣ, non, c'est un ami, j'ai perdu de vue. Ici ad d-yessiwel tura, ilaq ad d-ɛiwdeḍ a Lḥusin, ma tebɣiḍ ad d-ɛiwdeḍ. Ẓriɣ ma ici ad d-yessiwel, ur ẓriɣ ara tura d akini anwa ad d-yessawalen. Azul. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul, a Dda Muḥend. Azul. Ça va ? Ça va, i kečči, ça va ? Oui, tonton, semmeḥ-iyi, une erreur mi telliḍ akken ɣef la vidéo. Ah, ilaq ara txeddmeḍ akkenni. Non, non, c'est une erreur. Ilaq ad yili leqder gar-aneɣ, neɣ xaṭi? Imaginons, imaginons ṭṭfeɣ-d akken la vidéo-nni, ad tt-id-yettwali le public. Ur ilaq ara. Neɣ xaṭi? Ah non, j'ai rien compris à ça, semmeḥ-iyi, hein. Rien compris. Maɛlic, maɛlic. Oh, j'ai pas fait ça exprès. Hamid, c'est Montréal, c'est le Pierre. Eh, ẓriɣ, ẓriɣ. Justement, ça m'a étonné. Txedmeḍ un appel vidéo. Non, non, je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Non, ad k-id-iniɣ, Hamid. Llan, zgelli déjà yiwen, zgelli déjà yiwen yessawel-d, yexdem-d un appel vidéo. Un appel vidéo, nekk je me cache pas. Xedmeɣ-as un appel vidéo, donc ay d-iwala t-waliɣ. Mais non, netta il s'est caché, il s'est caché, yexdem un écran noir. Ma d nekkini, ttuxam-d ɣur-i daki. Wagi en privé, hein, zgelli. En privé. Ah, semmeḥ-iyi, non, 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 que je l'ai pas fait exprès. Nekk mada biya, nekk amer d lebɣi, amer d lebɣi ad d-tessawalem, amer d lebɣi ad d-tessawalem en appel vidéo. Ad ken-id-walin yimdanen. Ça me dérange pas, j'ai rien à cacher, là, j'ai rien à cacher. Ça ne vous coûte rien. J'ai l'habitude d'appeler comme ça. Ça ne vous coûte rien. Ad d-tessiwlem en appel vidéo, yella Takfarinas yessawal-d. Yella Meḥmud di Montréal yessawal-d en appel vidéo. Yella Naṣer di Luxembourg yessawal-d en appel vidéo. Ulac d acu yeḍran. Il y a pas de mal. Au contraire, ça va donner une autre dimension i l'émission akkinna. Il n'y a pas de problème pour ça. Eh, voilà. Donc, amer nebɣa ad tessawalem en appel vidéo. Akken yebɣu yili lḥal, ula d kunwi ad d-tbinem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ulac fell-as. Aql-aɣ gar-aneɣ d atmaten, il y a aucun problème. Il y a pas de problème, il y a pas de problème pour ça. Ruḥ a Ḥamid, ruḥ. Ruḥ, maɛlic, non, ḥemmleɣ ad d-iniɣ amek tura ma ur nxeddem ara les règles n way gar-aneɣ. Ad xedmeɣ micro ouvert ar dihina, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ dihina. Tfehmeḍ amek? Ad ruḥeɣ, umbeɛd kul yiwen yehder, tella yiwet l'émission, Ggul wac ḥebbit. Tella, ha? Sur YouTube. Ggul wac ḥebbit. U lmarca, lmarca apparemment, kul yiwen ad iruḥ ad d-yini ayen s-iɛeǧben. Mais non, nekkni xaṭi, on veut cadrer un peu d acu i d-nettawi. Nebɣa, ilaq ma nettawi-d kra, ilaq ad yesɛu une utilité, ilaq ad yesɛu lfayda. Ma yella nhedder kan bla lfayda, ulac les règles, ulac ayen, wa ma ara kenni, c'est une anarchie, ssuq. Nekkni ilaq d tajmaɛt, ilaq d tajmaɛt. Tajmaɛt n Leqbayel tesɛa lmeɛna. Non, l'émission est très bonne, c'est l'émission qui teɛǧib ara ttṭafar ara. Voilà. C'est que luɣa ccɣel football, il y a l'art et la manière. Eh, voilà. Kulci yella di l'émission-agi. Et comme nekkni, on est, mazal-neɣ ad navansi ar zdat. Mazal lweqt. Llant leḥwayeǧ, ad teǧǧeḍ la liberté, c'est ça que l'émission. La liberté, la liberté, Ḥamid, ur tcudd ara ar ɣur-i kan. Amer deg ufus-iw, il y a pas de problème. Mais la liberté tcudd akked leḥwayeǧ nniḍen, llant tid yeffren, llant tid d-ibanen. Tfehmeḍ amek? Donc, c'est pour ça, il faut modérer, il faut aller doucement, il faut, voilà. Walaɣ une émission française. Ruḥen à François Mitterrand, poser la question, twalaḍ di Fransa, llan les mécaniques qui, isem-is, xeddmen, traiter le président de tous les noms, les hommes publics, comme on dit. Oui, oui. Alors, poser la question, iruḥ l'animateur qui pose la question. Yenna-yas ici, dagi Fransa, la liberté, est-ce que ça a les limites et tout, neɣ, yenna-yas a weddi, ur tesɛi ara la limite, la liberté s'arrête au moment où tu portes atteinte à une autre personne. Absolument. La limite, la liberté, c'est là. Il faut pas que tu portes atteinte à une autre personne. Ad tjerḥeḍ yiwen s yir awal. Yenna-yas là, donc la liberté, la limite, c'est au moment où tu portes pas atteinte à une autre personne. Absolument. Iwacu-tt la liberté, iwacu-tt la liberté, ma yella bac ad jerḥeɣ bnadem, ad jerḥeɣ wayeḍ. Non, non. Ilaq ara ad jerḥeɣ bnadem. Ilaq, peut-être ma yeɣleḍ, ad t-id-sfiqeɣ belli yeɣleḍ. Ur jerrḥeɣ ara. Voilà. Ma yecceḍ, ad t-ṣṣreɣ. Nekkni nesɛa-tt sakini, nesɛa-tt ɣur-neɣ, ad yecceḍ yiwen, ad yecceḍ yiwen, ur ttemmɣen ara, ad t-ṣṣren. Ad t-ṣṣren, ad ffren, ad ḍerben, ad wten nneḥ am ticki ur teḍra ara. Bac ur t-ttkemmilen ara sur le plan psychique, plus diɣenni ur ttqelliqen ara tawacult-is, ur ttuqamen ara, hata. D takini mi qqaren taqbaylit. Donc, nekkni, yennulfa-d tura, llan kra n lqum, ma yeɣleḍ kan akka yiwen, ad as-kemmlen, ad uqmen, ad t-rren d mustaqil. D ṣṣeḥ, wagi d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Et c'est malheureux. Bien sûr que c'est malheureux. C'est malheureux. C'est plus que malheureux. Mais quand même, mais on doit pas se limiter, ça veut dire que c'est malheureux, on doit avancer quand même. Absolument. Ilaq ad tili la communication, lɛibad ilaq ad dépasser ce stade. Oui. Ce qu'il faut. Tura bac ad nuɣal akk ar ṣṣeḥ. Ruḥ, ruḥ, ar tɣeṭṭen-nneɣ. Ṣṣeḥ. Ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Tura, nettwali ssmana-agi le match l'USMA, oui, JSK, j'espère ad ilin bien, ils vont le prendre akken iwulem lḥal, ils vont se relancer dans le championnat. J'espère ad sferḥen. Oui. Iḍelli ur ẓriɣ ara, iḍelli, à la fin, mi thedreḍ akked Mellal. Tu as soulevé un petit sujet, akkenni. Oui. Nekkini d'ailleurs, lliɣ bɣiɣ ad k-d-siwleɣ, dɣa c'était trop tard. Iḍelli thedreḍ, il y a des gens i d-ihedren ɣef Ɛlik. Eh, oui, oui. Eh. Ɛlik, c'est un très bon gestionnaire et tout. Oui. Mais je crois que à la JSK, on pourra pas le faire. Ah oui. Enfin, nniɣ-t-id kan akka, parce que nekkini akken t-walaɣ, visiblement yesɛa de bonnes relations d Crif Mellal, walaɣ-t, c'est une personnalité sportive respectée. Bien et tout. Mais c'est par rapport à l'entourage de notre club. Parce que là, les anciens quand même, il y a des anciens joueurs, il y a des personnalités. Et donc, ça peut, nekkni newɛer cwiya, newɛer, nesteḥsab aṭas. Ils peuvent créer des problèmes avec ça. Ce qui yeḍran di CRB actuellement. Oui. Tura mačči ɣef wayakini, leɛnaya-k, Ḥamid. Mačči ɣef wayaki ara d-nehḍer tura. Newwi-t-id kan akka. Eh, ok, non, c'est juste, nudder-it-id kan akka. Non, il faut pas en faire une histoire. Non, non, newwi-t-id kan akka. Nenna-yas qu'il n'y a pas lieu de penser à renforcer une personnalité sportive yettwassnen, yesɛan lexyuḍ de la Ligue, yesɛan lexyuḍ de la FAF, yesɛan lexyuḍ un peu partout, les clubs algérois, et cetera. Donc, s'il ne peut pas être d'une utilité quelconque pour la JSK, d'ailleurs, c'est tout. C'est par rapport à l'expérience-ines, plus dernier, les liens qu'il a, donc il peut défendre la JSK, mais c'est tout. D ayen yellan i d-tenniḍ, d ayen yellan, annect-agi, c'est bon, c'est juste que, de mon point de vue, ça veut dire, par rapport, ma la sektar wala ɣef annect-a, ça peut se répercuter sur autre chose. Sinon, que j'aurais aimé te proposer quelque chose. Oui. À travers ton émission, c'est une émission, elle est écoutée par tout le monde. Nekkini, je me demande, les anciens joueurs de la JSK, est-ce qu'ils écoutent l'émission-inek? Pourquoi ils ne participent pas di l'émission-agi, ad fken lɛeqliya-nsen? Ça serait très, très important. Je n'ai jamais refusé ayen at l'idée-agi. Mais wara ixedmen lexyuḍ yid-sen. Wara ixedmen lexyuḍ yid-sen. Nutni diɣenni, ma bɣan ad d-hedren, bɣan ad d-awin, régulièrement ad ruḥeɣ ɣur-sen, ad ten-id-filmiɣ, u ad ten-id-nesɛeddi l'émission. Ad sen-xedmeɣ reportage, ad d-hedreɣ fell-asen, les anciens de la JSK, quel qu'il soit, hein. L'essentiel, c'est un ancien joueur de la JSK. Je suis prêt à tout moment ad iyi-d-issiwel wabɛaḍ deg-sen, ad ruḥeɣ ad t-id-filmiɣ, ad nẓer lḥala-s ar wanda yewweḍ, d acu i ixeddem tura, et cetera. Ad s-id-nexdem un reportage, en même temps, ad s-id-nexdem un entretien pour l'émission akkin. Donc, un reportage pour Kabylie News Télévision, ad nehder fell-as, anda d-yeggra tel joueur, tel joueur, tel joueur. Umbeɛd, en même temps, ad s-nexdem un entretien, ad t-nesteqsi ɣef winnat, amek yettwali tamuɣli-ines, akkit, u ad t-id-nesɛeddi di l'émission akkin. Il y a aucun problème, mais c'est à eux de nous contacter, neɣ wid ten-yessnen, ad xedmen lxiḍ yid-sen. Hada ma kan. Nekki, je suis disponible. Disponible. Non, je doute pas, keččini, ça veut dire. Nekkini d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ruḥ, ruḥ, vas-y, vas-y, faut en finir, Hamid. Nekkini, est-ce que c'est un appui? C'est un appui parce que quand même, un joueur, un ancien joueur, ça a son mot à dire. Ouais. C'est ad iɛawen Mellal dans sa gestion. Alukan s lhedra. Ça veut dire même les supporters, ad d-ttkriyen des trucs, lbalbala. Mais les anciens joueurs, ad susmen. Ça veut dire vont appuyer Mellal de manière, ça va aller de l'avant. Et ça sera tout à leur honneur. Hata yeɛni acu bɣiɣ ad d-iniɣ par rapport aux anciens joueurs, lukan d lebɣi, ma semḥ-asen, ad d-sawlen à l'émission-agi, vont participer avec les supporters de JSK, et ça va donner déjà un goût pour l'émission, et en même temps, de l'appui Mellal. Il n'y a pas de problème. Nekkni, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Hamid. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Akka, à la prochaine, inchallah. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Ḥamid, donc, i d-isawlen deg winnat. Tawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, aql-aɣ srid, ad nernu kra, xas nexdem tasaɛet, niqal nwiɣ ass-akini tasaɛet barakat, axaṭer aṭas i nehder, aṭas i nuqem, donc ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ srid, akken nwulef l'émission, asawaḍ yelli, voilà, attan d 2, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad neḥbes kan dakini, wala tessusmem, tessusmem lnat. Donc, on arrête l'émission, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad waliɣ kan dakini, inat, amek i s-qqaren, le top chat akini. Wa d-nemlil azekka, ad nehḍret ciṭuḥ diɣenni ɣef l'USMA d wayen d-itteddun nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.